Tini yo Isor ni kau ang sa ni choungmo le Roman soimo bsong sungdouhma ni mtang tahama ni ching tang sningma, bo no se sisa sa ni choung ou. Hing khe poila wo chung bo Bible verse, bo Bible mtang no chung pore nai na. Ang pore nai, sahka soimo khe pap wo thoisoing ye Khristo bai thangsamo. Pore na. Are ong khe chung taoh le tma khe yag nai? Isor ni uaingsouhmo mai ni chung pap wo de tonggra yag nai? Are ya, chung pap wo thoisoingnai rao brekhe aboro wo tongmai si ni? Chung Jisu Khristo ni bsaoh wo baptisma lanai rao le bung thoi thing yo se baptisma lapai ha hing ye nrao si ya de? Are ong mi, chung le bung bai pal se baptisma la thing yo thoi ye phohsing yag ha. Are ong mi se Khristo no Mpha ni lih ongmo phaing bai kthoi ni sosa yagmo chung pho thangmung kta mai ye tongmai yag nai ong ha. Are ong mi, chung Jisu thoimo dei bung bai pal thoisoing khe, chung le bung dei ma bahchaphi nai se. Chung si ou, chini bsaoh kcham le bung bai se kros wo mthoi yag ha. Bo chini pap khatungnaima bsaoh kmoih ye thanngmai yag nai, akhe chung tre le pap ni sleing yo klái ya ye draomai yag nai. Isor ni kau chung joto ni khe asirbad ri nang thou. Hing khe boro wo ang topic, kauma salam chumo le, pap wo thoisoing ye Khristo bai thangsamo hingmo no se ang sisa sa ni choung nai. Hing khe verse kehamo chung nai na. Boro wo khe sa ou, tini yo chung khathoinai rao Jisu Khristo no khathoipai ye, hing khe bini uaingsouhmo chung mainai rao, hing khe khatungsung nuh ye Isor bai khe uaingsouh yag ye chung kaham khe ye chini baoh panda wo sleing klái ya khe chung kaham khe ye baihkhouh maimo chung no ri yagmo ma. Isor no khathoimo deing yo chung no tuikhouhmo. Abo dei khe chung maimo ni baoh panda wo, abo dei khe chung ongpai mi ong khe, chung no ba uaingsouhmo bai se chung no ba tuikhouh ha sing khe ba, chung ba pap wo ba chung freedom khe ye, saoh ni cha khe tongmaimo khe de ongphi nang de ongphi ha, are hing ye verse keha bo khe sa ou. Tma mi sing khe, uaingsouhmo bai se chung khe thangmo ni bkhaoh wo chung phai mi, khatungsung nuhmo ni deing yo. Chung maimo ni baoh ya, khatungsung nuhmo ni baoh ye. Khe Khristo no chung rom ha, Khristo no chung rom khe, chung Christian ong ye abo dei khe ye Isor no chung ruhphreh ha, abo dei khe chung hammo ni baoh pho no ong ya, abo dei khe chung no nangkhruh mi. Hing khe, abo dei khe hing khe, chung ba chini icha khe ye pap khe phi ye tongmaimo de ongphi ha khe. Tini chung hammo ni baoh bo ongphi ya sing khe, chung ba pap khe phi ye, saoh ni icha khe ye tongmaimo de ongphi ha, are hing ye, boro wo Roma no Paul soimo ni kau. Hing khe, verse kenima wo chung nai nai, aboro khe sa ou, ehe, are ya, are hing ye sa ou. Tini yo chung no tuikhouhmo, chung no uaingsouhmo le, pap ni samung wo bul ye chung tongnaima ni baoh panda wo chung no le tuikhouh mi ya, are hing ye chung nuhmai ou. Hing khe boro wo chung srai ha, chung khathoinai rao, chung Christian ongnai rao, Jisu Khristo bai kros wo bung thoi ye tuikhouh mi hing ye, saoh ni icha khe tongmaimo khe le jat ongkhaohmai ya se. Ami chung pocha tong ou, chung Isor ni samung no tangnaima ni baoh panda wo, kau lanaima ni baoh panda wo, abo se chini daito, abo se chini tangma. Hing khe chini icha khe ye chung pap wo le jat se khaih se mai ya se. Pap wo le chung le knoih khaoh ye phai nai nam se. Abo khe se Bible le chung no sa ou. Hing khe, verse kenima wo, mtang tang nima wo samo, boro wo chung nuh ou, tini yo Khristo thoimo wo chung thoising mi. Khristo le kros wo thoi ha chini pap ni baoh panda wo. Abo dei khe joto se bung no khathoinai rao le, abo kros wo se bung bai pal thoising nai. Khe joto se thoisingnai rao no thangphi nai. Are hing ye chung simai ou, nuh pho nuhmai ou. Abo dei khe ongba ye, khathoinai rao le, Tini yo Jisu Khristo kros wo bung behmo dei no, bung pap ni baoh panda wo chini baoh ye behmo dei no, chini joto suh hamyama le Khristo ni thing yo se chung le behsing ha. Abo dei khe ongmo ni baoh panda wo behsing ha mane, bodei khe chung samai ou, ang le abo samung chaya no le tini yo ang le bera ha, ang le aboro ni chini no phai ha, are hingmo ma se. Chini bsaoh wo kaham bai hamya tong ou. Tini yo abo kaham bai hamya kroi mi sing khe, tini yo chung mnusu se pura ong ya. Aboro kaham bai hamya mane, hamyama pho somoi yo chuhmo tong ou. Chini thing yo kau wo ging rao le hamya hing chung hing ou. Bo je somoi khrouh wo ging ongmo le, abo le kaham sei. Chung bsa rao no, tini yo gingmo rao, abo rao pho, tini yo brao chayama wo thanngnaima rao wo chung ging ye bula ruhmo rao pho, abo pho kaham sei. Ging ye. Arpho abo gingmo ma se abo somoi yo ong ya mani, tre zaga rao wo bahlai thing de, hakma de, chuh yama jinis wo chung ging mi sing khe abo le pap no thanng nai. Abo dei khe se kaham bai hamya chung no khoh ye Isor bai khe snammo ni baoh ye, abo hamya hamya hing ye chung ma hingmo poto pho, tini yo somoi yo le, tini yo chini baoh panda wo chuhmo bai kaham ongthaima tongmo ni baoh panda se Isor bodei khe chung no snam mi. Are ong ba ye, abo kaham bai hamyama se chung no tang ye snammo, hing khe tini yo chung khathoinai rao le abo hamyama, tini yo chung being no phruh phruh gingsamo rao, being no khoma khe mai yangmo rao, being bai juda bahlaimo rao, abo dei khe being no naislehmo rao, abo dei khe gbangma tong ou, abo dei khe gbangma chung ongmo rao ma, abo rao no se chung bera nai. Abo dei khe chini khatungmo hamya ongphi nang pho, abo no khatung ye chung abo samung rao no tang thanngmo rao, abo jama chayama jinis rao no se chung bera nai. Abo dei khe ongmo ni baoh ye, verse mtang tang ni ma wo khe sa ou, chung le thoising haba Khristo thoi thing yo, ami hamyama no le chung le tang se tangmai si ya, are hing ye sa ou. Chung le tangmai si ya se, chung le pap wo le tong se tongmai si ya, chung le abo no tong mi sing khe Khristo no mai se mai ya tong se. Are ong ba ye, Christian ongmo le, betha khe jomsoi ye, saohthaih ye, sleh thoh ha pho, abo samung bthai no jomsoi ye tangnai, abo no tangnai rao, abo no challenge khenai rao se. Abo dei khe Khristo ni kau la thing yo, tini yo, phaingnang khe ong ye ruhphrehnai rao ong nai se. Ami kláima khe ye, bo jema rao le ar no ha hing ye, je maimo samung hamya rao tang thanngnaima, abo le chini tongmung ya, Christian rao ni tongmung ya. Christian rao ni tongmung le chini kau samo, chini choungmo, brouh bai tongmo, abo dei khe gbangma joto suh bo mnusu ni joto suh chini life wo chung thanng tongnaima, abo joto suh se chung slái ye, tini yo kaham ni khaoh wo chung phainaima, abo se chini Christian ni tongmung. Abo se tini yo Jisu Khristo bai khe thoisingnai rao ongmo no Bible wo chung no phnuh ou. Are ong ba ye chung baptisma la wo chung Christian jokhon hahphai khe, ang khe baptisma la phuh wo chung sa ou, Probhu, ang tini chini nini kau la nai, ang sing khe, thoimo krung ye nung no ruhphreh nai, abo dei khe nung no baju ye ang tong nai, are hing ye aboro khe saphi ou. Abo dei daoh khe tini yo khathoinai rao le baptisma la thing yo se Jisu Khristo bai khe ye, tini yo phohsing ya ye, tini yo chung zai ong sei, Probhu no chung sam sei, ang tini ni ching yo no nung no ruhphreh nai ha, mami sing khe nung aini baoh panda wo thoi mi, aini samung chaya rao no le ang tini ni ching yo bera nai ha, nung no ang ruhphreh nai ha, are hing ye samo ni kau sei. Tini yo baptisma chung Jisu Khristo ni mmung wo chung lamo le, abo, proof, proman chung lamo sei. Tini yo, Jisu Khristo no ruhphrehmo, bubai daoh daoh khe chung ruhphrehmo, abo no chung srai khe si ya nai man baoh panda wo. Tini yo hamya no chung beramo ni proman, hamyama no beramo ni brouh ni buskang wo chung sakhi ongmo se. Ami brouh mnusu le kaham bai hamya, chung mnusu ong tong khe phai ou, abo no se chung jurdo. Tini yo Jisu Khristo no khathoimo le tre kha khaoh sa mi sing khe jurdo ni baoh panda wo, tini yo bahchamo se. Tini yo, chini jurdo se suru ongsa ha, start ongsa ha. Tini yo, abo war wo, abo jurdo wo chung painai khe pai ya de, abo ma sa ha. Are ong ba ye, tini yo chung abo no challenge khe mi, bo jurdo ni baoh panda wo ang pho relai rao ou hingmo ma, sei keha proman, chung baptisma la ye Jisu Khristo no khathoimo le. Aro bai ye kláimai ya, Jisu Khristo no khathoimo le. Tini yo chini bkha bai khe Jisu Khristo ni phaing no khathoi ye, Bible ni kau no chung la ye, abo dei khe khathoimo ni bkhaoh bai khe phaingnang khe bahchamo. Bo jurdo no ang start khe nai, ang jurdo khe nai hingmo ma se, abo se chung baptisma lamo. Abo dei khe se chung Jisu Khristo ni thing yo surrender khemo, Probhu, joto suh aini hamyama, aini pap ni samung no ang nini thing yaphaih ha, tini ni thing yo le ang nini kau la nai, nung kma sa ang la nai, Bible wo kma soi ang kau la nai. Abo kau lamo ni bkhaoh bai khe nini bkha no zai khe ye, tini Isor bai khe nung agree onglaimo, boilaimo, abo se tini yo bro Bible wo chung no phnuh ou. Are ong bai ye Khristo no khathoi ye uaingsouhmo ni deing yo chung no tuikhouhmo le, saoh ni iksa khe pap wo tong nai mai ya, pap ni khaihkhoh naima ni baoh panda wo bkha thir khe ye, kri ya khe, krak khe jrom se ye, Probhu ni phaing no khathoi ye, abo dei khe Bible ni kau no lamo ma sei, abo sei chini tongmung Bible wo chung no phnuhmo. Are ong bai ye, mtang tang thamma wo pho bo no no sa ou, tini yo chung thoi sing mi. Tini yo Jisu Khristo thoi ye, bung thangsamo dei khe tini yo chung no pho Jisu Khristo ni dui yo lase yag mi. Tini yo Jisu Khristo le thoi ye bung bahcha ha, abo dei khe bung bahchamo ni baoh panda wo chung pho Jisu Khristo bai pal khe thoi sing mi. Abo dei khe chung Jisu Khristo bai khe thoi singmo ni baoh panda wo, tini yo chung pho Jisu Khristo bai khe chung no lase yag mi. Tini yo chung pap samung tang tongphi nang pho, jephuh wo chung Jisu Khristo ni thing yo chung khathoi ye, abo dei khe chung phai sing ha sing khe, Khristo bai khe chung no pho lase yag mi. Bung thoi thing yo chung thoi singmo ni baoh panda wo, bung bai chung no pho lase yag mi. Bung bai chung thoi singmo ni baoh panda wo, abo chini journey, abo dei khe chini lama klauma tongmo, khathoimo ni lama kau bai khe chung hingmo, tini yo start ong ye chung journey pura khe hingmo no ha. Abo se chung no Bible wo chung no khathoinai rao ni tongmung bre ong nai hingmo ma no chung no phnuhphi ou. Tini yo mtang tang broima wo pho chung no nuh ou. Tini yo Khristo, tini yo bung thoi ye bung no phoh thing se chung pho phoh sing ya ha, are hing ye sa ou. Tini yo Jisu Khristo thoi mi, ang khe bung thoi thing yo no chung pho phoh sing ya mi. Abo le kmai se khe chini pap no chung phoh sing mi se. Abo no tai pho chung samo. Tre le ang bo pap no samung no tang si ya. Ano bai ang tini yo le Khristo ni kau la ye Khristo ni deing yo sang phai nai hingmo. Abo se tini yo chung commitment Isor bai khe khemo. Abo se chung phoh sing yagmo Isor bai khe. Tini yo chung Christian le chung ha ou, baptisma rao pho chung la ou. Arphuh tini yo chini thing yo baptisma la ni skang wo chung abo dei khe chung Isor bai khe commitment kroi mi sing khe, Probhu, ang pap ni samung le tang se tang si ya. Tini yo Bible ni kau no ang la nai, tini aini kau samo rao, aini tongmung rao ang la nai, ang prathona khe nai, abo dei khe nung no ang ruhphreh nai, are hing ye chini thing yo commitment kroi mi sing khe, baptisma la phuh wo, are mung druh yo chung la mi sing khe, abo le chung Khristo bai khe phaimo ong ya khou. Hing khe chung baptisma la phuh wo abo dei khe ongphi ya pho no, tini yo yakgu wo chung baptisma lapaimo ha si ya laphi yakgu wo abo dei khe baptisma lapaimo ni yakgu wo, baptisma la phuh wo maha pho si ya ong ye, baptisma lapaimo ni yakgu wo Isor kau no si ya, abo dei khe Probhu ni thing yo chung kosi ye, Probhu ni kau la ye, bo jurdo no chung si ye, tini yo chung phai mi sing khe abo pho no kau kroi. Are ong ba ye, tini yo bo se chung nang mi, chini life wo, chung khathoinai rao ni tongmung wo bo se nang mi. Are ong ba ye Khristo thoi thing yo chung phoh se mi chini pap no. Probhu ni thing yo chung kosi mi tre le ang pap tang si ya hing ye. Are ong ba abo dei khe je brouh Christian rao, khathoinai rao, tini yo abo dei khe phainai rao le, Jisu Khristo jephuh wo thoi ye, bahcha ye, tini yo Isor ni phaing bai khe bung no sosamo dei khe, chung khathoinai rao no sosa nai, are hing ye Bible sa ou. Are ong ba ye je brouh abo dei khe kosi ye Probhu ni thing yo, Probhu, ang le samung chaya no tang si ya hing ye, kosi ye Probhu ni kau la nai hing ye phai ya rao no le sosa ya. Are ong ba ye, tini yo Isor chung no samo le, jepho nung nang se, kose nai nang se, pap ni nung baihkhouh nai nang se, abo dei khe abo no le ang tang si ya hing ye nung Isor ni thing yo commitment khe nai nang mi. Abo dei khe nung phai ye Christian boi nung yaksong ha le sosa mai ya se. Bible no chung no samo, mtang tang broima wo chung no samo le, jepho nung Isor ni thing yo phai ye, Khristo bai khe phoh sing ya ye, abo dei khe nini bkha no change ong nai nangnai hing ye sa ou. Aro no Bible, Jisu Khristo pho, Johon pho bung samo le repentance hingmo. Tini yo kose ye kha pherao di hing ye sa ou. Kha pherao di hingmo le sra chouh ang kha pherao ha hingmo ya. Abo thoimo krungroi ye, abo kha pheraomo le juh dola wo chung Isor ni kau lamo chung asta khe saohthaih nai se. Abo se chini tongmung Christian rao ni. Jisu Khristo nangmo le abo se. Aro bai ye no, chung bchi kro bangma khathoi khe mha chini tongmung pho sleh nai nang ya. Jisu Khristo se chini thing yo kros wo thoi ye tuikhouh ha hing ye chung sa ou. Arphuh abo le ong ya. Abo dei khe ong ya mani, Probu ni kau no le chung jrom sui ye sa theih ye chung ruhphreh nai se. Abo dei khe chung jala ka ye, abo dei khe jrom sui ye chung hing ya sing ya sing khe Bible bai le chung le phehlai thanng nai. Aro ongba panda wo Jisu Khristo chung no tuikhouhmo le bini kau lanaima panda wo, nung ano hah mi sing khe nung aini kau lanai hing ye Jisu Khristo pho sa ou. Aro bai ye kau lamo ma, Probu ni kau lamo ma, jrom sui ye saohthaih ye lamo ma abo se nang ou. Are ong bo no mtang tang bamo bo sa ou, abo dei khe nung aini thing yo kau la ye kha pherao mi sing khe, ang nung no tuikhouh nai, nung pho bahchanai se ang sa ou. Tini yo mnusu rao bangma, tini yo thoipaimo ni yakgu wo sing khe, tini yo waiha le chung joto se khathoinai khathoi ya ba le bahchanai. Arphuh ro wo bahchanai hingmo le tini yo nung thanngnai hingmo ni kau se. Tini yo nung norok wo thanngmani sorgo wo thanngnai hingmo ni kau no se boro wo sa ou. Aro bai ye chung khathoinai rao bodei khe phai mi sing khe Jisu Khristo chung no sosanai, sosanai hing ye, Paul le bo Bible wo bodei khe ye Roman rao bung no sa ou, Roman rao no. Aro bo panda wo mtang tang douhmo chung nai sing khe, brouh kcham chouh ongmo ma hingmo le kmai sing khe, tini yo chung purbe phuh wo Jisu Khristo no si ya ong tong phuh wo, tini yo khatungmo, khabaimo, boitala boitali ongmo, tongthao cháthao khe tongmo, abo dei khe chini kau pra samo, abo dei khe chini choungmo hamya samo, being no naislehmo, abo dei khongmo rao le chung pap hing ye si ya, chaya hing le sasu le si ou, arpho, abo no asuh so khe chaya hing si ya, ang khe abo no chung le mchem ye, apply ong ye, kaham ni khaoh bai khe phehnai hingmo ma no chung si ya khe, chung hing tong ou, purbe phuh le, Jisu Khristo no chung mai ya phuh wo, Bible no chung si ya phuh le. Abo se bsaoh kcham hing ye Bible wo chung no, mtang tang douhma wo chung no samo. Ami nini bsaoh kcham le tini yo kros wo se behsing ya ha, are ye sa ou. Aro ba ye, abo kcham no le nung kros wo mthoi ye se, kta no se chung lanai hing ye sa ou. Abo le kma hing sing khe, kta chung lamo le, chini bsaoh wo kaham bai hamya tong ou. Purbe phuh le chung kaham bai hamya no je talao muhsao khe chung tang ou. Ang khe chung Jisu Khristo no sipaimo ni yak sing khe, abo kcham hingmo ma le, abo kaham bai hamya khe chung thanng tongmo no tu bera ye, abo dei khe kaham bthai Jisu Khristo chung no kma sa, chini tongmung brekhe wanai nang, chini choungmung brekhe wanai nang, Isor bai chung brekhe krunglai nang hingmo ma, abo ma joto suh chini thing yo Isor bai khe Bible wo chung no rimo, abo no chung tangnai rao, abo no saohthaih ye tangnai rao, abo no khaka ye tangnai rao, abo no jomse ye tangnai rao chung ong thanng ha pho sing sing khe, abo se tini yo nini bsaoh kcham joto suh rao le kros wo se behsing ha, ta le nung kta se ong ha, are ye Bible samo le. Chung kta ong nai sing khe, abo chayama no chung tu bera khe nai nang. Abo dei khe Isor ni thing yo chung phai nai se. Abo dei khe chung pap ni sleing no chung kái ye tongnai. Tini yo brouh bangma rao chung, abo dei khe Jisu Khristo no si ya khe tong phuh wo chung pap ni sleing yo klái ye tong ou. Abo dei khe chini icha khe chung tong ou. Abo dei khe chung boima bai kaohlai ye tong ou. Abo dei khe ongmo, are ong ba panda wo, abo no chung bera ye phai mi sing khe, chung sleing ni kouhmo no ha. Tini yo chung puja asta khemo, joto suh rao le chaya hing ye chung si ya purbe, chung puja asta khe tong ou. Boitala boitali ongmo le chung chaya hing purbe si ya, sasu chaya hing si phi nang pho, chung abo no tang tong ou. Abo dei khe chasouh ya hing si ya. Tini yo being no naislehmo, aro sing khe saoh keha choungmo, saoh keha chá tang khe kau kroi, hingmo joto rao pho purbe le chung, Jisu Khristo no mai ya pho le chung si ya. Abo dei khe si ya khe chung tang tong phuh le chung pap ni sleing se. Bo se chung jephuh wo abo boima no chung Bible no nuh sing khe, Isor ni kau ri chung nuh sing khe, aro pho se chung si mi, o, aspandola, ang kha pherao nai nang ou, ang bo le change ong nai nang ou, sleh nai nang ou hing ye chini bkha srai khe ong thanng phuh sing khe, aro pho se chung boima no simo. Sleing ni chung kouh ha, srai khe kouh ha, Khristo Jisu ni thui kthar purthimbi yo kláimo, abo thui kthar ni phaing no chung khathoi ye phai phuh sing khe, sleing ni tur khe chung khouh ye, abo dei repentance chini kosimo ni bkha bai khe chung kha pherao phuh sing khe, aro bo se gboima, aro bo se abo gboima no chung rom ye, sleing ni tur khe chung khouh ye, Christian rao, khathoinai rao le pap ni kouhha hingmo, sleing ni no le kouhha. Aro bo ta le Soitan ni sleing ni no kouhmo ni panda wo Khristo ni sleing ong nai, Khristo ni sleing ongmo le kma hing sing khe, bini kau lamo, bini kau jomsoi ye toimo, bini joto suh Bible wo samo rao no sakthaih ye, jomsoi ye kosto se apho, abo no urju ye toimo, abo no bal toimo, abo no sakthaih ye tangmo, abo se Khristo ni sleing. Aro mo panda Bible wo chung no samo le, nrao le sleing kouhha ta le Khristo ni sleing ong di. Abo sleing ongmo le nang bo panda wo chaya ong nai man bo panda. Tuikhouhmo meh ni bai sorgo wo souh nai man bo panda wo. Nrao ni life, future wo, tini buskang wo kaham khe tongnai man bo panda wo, omor omor ni suk khe tongnai man bo panda wo, abo thui kthar bai khe nung no tuikhouhmo no side khe ong nai man bo panda wo, tini yo Khristo ni sleing no ong tongnai man bo panda wo se Bible wo chung no sa ou. Aro mo phai di takhu, chung Khristo ni sleing ong na, ang khe sakthaih ye tang na. Aro ni chung mtang mtang sningmo chung nuh khe, aboro chung nuh ou. Tini nrao thoinai suh le nrao le sleing ni kouhha, thoimo ni nrao le kouhha, pap ni nrao le youhha, are sa ou. Aro bo panda wo joto suh brouh, tini yo Khristo ni baoh panda wo thoinai rao, tai phuh ang samo, tini yo kosi ye kha pherao nai rao, Probu ni thing yo phainai rao, bini samung no sakthaih ye tuinai rao le pap ni jepho kouh bsa ha. Abo no se tini yo Bible le chung no sa ou. Aro bo panda wo phai di chung pho thoi na, pap wo. Abo dei khe kros wo chung pho behsing na, abo dei khe chung behsing ha sing khe chung le kthang ong bsa ha. Abo dei Khristo ni phaing bai sei, aro bai Khristo ni thing chung le thang tong ou. Aro bo panda wo nini salboi thang tongmo, nini sa khe tongmai si ya, nung le thui bai paipehmo se hing ye Bible le sa ou. Aro bai thui bai paipehmo himba nini sa khe tongmai si ya, nung le Isor ni kau malanai malanai, nung la ya ong khe nung le nini abo nung khathoi mi hing ye Christian tongmo ni bukcha nai se. Aro bo panda nung le kau le malanai, Khristo ni kau le malanai malanai, la ya khe youh ya se, thui bai paipehmo mi. Ang bai nung jema pai ya ye nung nini sa khe tong mi sing khe nini dosa le ktorma song nai. Aro bo panda bo se chung khathoinai rao ni tongmung, Khristo bai khe chung no thui kthar bai khe pehmo tongmung wo chung phai mi. Aro bai ye mtang taha man ching tang sningma bo Roman soimo le bo suh no ong nai. Abo ni ang tre bo mtang tang chaihma ching yo 14, bo no pho ang video snam nai, aboro pho nrao naimai nai. Ang khe tini yo bo pap wo thoi sing ye Khristo bai thangsamo ni kauma bo no tui ye, boro sasu chung bujaimaimo, explain khe maimo le bo suh no ong nai. Ang sing khe bo ni khui ye je bo nrao nai tongnai rao, je bo video no nai tongnai rao, nrao Isor kau sinchumo tre gbangma rao pho tongnai, hing khe Bible wo nrao sisouhmai ya khongmo rao, ang sing khe tini yo tre sinchumo kau rao, tini yo ang le bo Bible kau se ang le bodei khe samo no se ang le mchi ou, hing khe bo jama le Bible le brekhe saphi, brekhe ong nai, brekhe soh nai hingmo rao pho no sinchumo tong mi sing khe nrao comment box wo nrao soimai nai, abo sing khe ang abo nrao soimo dei no ang nrao no abo ni kauma dei yo ang je ang maimo ni jora wo Isor ni kau dei nrao no ang souh naima khe nai. Hing khe bo suh no ong nai Isor kau samo le, Isor kau chung salaimo, Isor se asirbad ri ni ong thou. Amen.